Igramo igru koja se zove brujanje i brojanje. Hajde prvo da vidimo kako se to bruji. Evo ovako. Sve dok imaš vazduh. Hajde pridruži mi se. Hajde sada da brujanju dodamo i brojanje. Evo ovako. Dakle, brujimo do 10, a brojimo dužinu brujanja otvarajući prstić po prstić do broja 10. Hajmo sada još jednom zajedno. Brujali smo do 10.